Kan zapi te thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi Baibal caang hi Luka thawngṭha dal hnih caang hra in caang 12 tiang si lai. Luka thawngṭha dal hnih caang hra in caang 12 tiang. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmu lai, tiah a ti. Bawi Jesuh Khrih cu ahodah a si? Luka thawngṭha dal khatnak caang 30 le caang nganak ah cu biahalnak cu hitin a kan leh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si, a ti. Keimah pumpak caah teh cu Bawi Jesuh Khrih cu ahodah a si? Bawi Jesuh Khrih cu ka caah ka khamhtu le ka Bawipa a si. Thlichia le ṭotho bantuk a simi harnak chungah dai tein a ka thlim tawn i a ka ṭhangṭhantu ka Pathian a si. Ka paw a ka cawm i zawtnak le ṭihnung pulrai chung zongin a ka khamtu a si. Ka ning a ṭih caan ah siseh, ṭihnak a dangdang nih a ka khuh caan ah siseh, thazaang a ka petu a si i a ka umpinak thawngin hnangamnak ka hmu. Ka sualnak vialte a ka ngaithiamtu a si i a dinnak nun a ka hrawmtu a si. Ka sual tuk ruangah ka Bawipa Jesuh cu ka hawi tiah keimah le kap cun ka ti ngam hrimhrim lo. Bawi Jesuh nih a zultu hna kha sinum kan ti ti hna lo, atu thawk cun ka hawi tiah a ti hna i Khrih nih a kan dawt tuk caah a hawi ah a kan ser ko nain keimah dirhmun kai cuanh tikah keimah le hrap hna cun ka hawi ti hi ka chim ngam ngam ka chim ngam hrimhrim lo. Bawi Jesuh cu ka thazaang hrampi, ka ceunak, ka ruahchannak a si. Ka mitthli a ka hnawhpiaktu a si i ka chiahre thleidannak lungthin chungah bia a ka ruah zungzaltu a si. Ka sual, ka palh, ka minung sinak le duhnak nih ka nun lam a hruai lengmang mi ka ruah ah Bawipa, ka ngaithiam ko ti hal lengmang hi na hmai kan khap ti lo. Zeicahtiah ka nun hi a thurhnawm tukmi a si i atu le atu ka ngaithiam ko ti van hal zong hi na hmai kan khap hrimhrim lo. Zeitindah ka nun hi na uk lai? Ka thazaang le ka fimnak, ka ralrinnak nih a zat naisai fawn ṭung lo ve. Cucaah ka bawm ko sawh ti hi a sinah thla ka camnak a si. Minung pek khawh lomi, khuazei in dah rat ti awk ka hngalh, ka hngalh fawn ṭung lomi hnangamnak le daihnak a ka pek. Bawipa Jesuh nih a ka dawtnak cungah hin hmurka nih a chim khawh lengin lawmhnak ka ngei. Nang na caah Bawi Jesuh Khrih cu ahodah a si ve? Zeidah an tuahpiak? Zeidah an tuahpi? Bia nan i ruah kho maw? Naa lawmhnak le ruahchannak hrampi a si kho ve maw? Bawi Jesuh Khrih ahodah a si timi kong he pehtlai in Nazareth au thawng ti an ti lengmangmi chungin Jesuh Khrih nih aho a si le a rian kong kha a kan chimh i Luka dal li caang 18 caang 19 chungah felfai deuh in kan hun rel khawhmi a si i Isaiah cazual kha ai lak i Bawi Jesuh Khrih nih atu bantuk pulpit ka ti ko lai cu pumhnak inn ah a rel. Isaiah dal 60 le dal khatnak kha rel i cucu Luka dal li caang 18 caang 19 chungah hitin kan hmuh khawh. Bawipa thlarau cu ka cungah a um. Sifak mi hna sin i thawngṭha chim awkah chiti a ka thuh i saltang mi hna sin i luatnak thanh awkah a ka thlah. Mitcaw mi hna sinin khuahmuh ṭhannak pek awk le hremmi hna luatter dingah a ka thlah. Bawipa nih a mi hna a khamh hna lai ding kum cu va thanh awkah a ka thlah tiah aa ṭialnak kha a rel. Cucu nihin ah hin a tling tiah Jesuh Khrih nih an lakah a phuan. Bawi Jesuh Khrih aho a si kha amah kong a rak phuangtu. Zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu tuu fate khi tiah Jesuh Khrih zong a rak sawhtu, tipil zong a pekmi, a petu pa, tipil petu Johan kha. Cu zong nih cun Jesuh Khrih aho si hi lungawṭawmnak a nei ve i tipil petu Johan nih thong chungin Khrih rianṭuannak kong kha a rak theih i a zultu cu a hei thlah hna i kan hngahmi cu na si maw? Asiloah midang dah kan hngah rih lai tiah Jesuh cu bia a hei cah. Jesuh nih cun nan hmuhmi le nan theihmi hi Johan cu va chim ko u. Mitcaw nih khua an hmuhnak le kebei an kal khawhnak le mithing hmui an thiannak le hnachet nih khua an theihnak le mithi thawhṭhan an sinak le misifak mi hna sinah thawngṭha chim a sinak hi va chim ko u. Keimah kongah lungawṭawmnak zeihmanh a ngei lomi cu a ca lunglawmh awk a va si dah tiah Bawi Jesuh Khrih nih a rak leh hna. Cucu Matthai dal 11 caang 2 in caang 6 tiangah fel tein kan rel khawh. Jesuh Khrih cu ahodah a si? Sual ngaithiamtu a sinak, cohlangtu a sinak, kan nun kong ah Pathian fa Abraham tefa kan sinak tehte a kan khanpiaktu kan Bawipa a si i Zakia he ni pehtlaihnak nun te ah cucu duhnung ngai in a lang i Luka dal 19 caang khat in caang 10 chungah Jesuh le Zakia kong kha kan rel khawh. Zakia cu mi niam te a si. Mi zapi lak a dir tikah Bawi Jesuh Khrih a hmu kho lo. Cucaah saikumur thingkung ah a kai i Jesuh Khrih rak dongtu pa kha a si. Anih hi ngunkhuai khawltu lawng si loin ngunkhuai khawlnak hmanh ah upa bik rian a tlaitu kha a si. Mi nih an huat ngaingai mi hna a si. Kha lio chan ah ngunkhuai khawl pawl an hei huat ning hna cu zei he dah kan tahchunh hnga ti ahcun atu lio i dalan an huat tluk in an huat rua hna dah ka ti. Atu lio dalan an fuat ning hna le an nor ning hna le tha an duh hna ti tluk i an mit a kem ning khin ngunkhuai khawltu pawl hi an rak huat tuk hna. Asinain cu Zakia kan timi pa sinah cun thawngṭha kan timi kha a phan ve. Abraham tefa pakhat a sinak kha thanhpiak a si. Zakia lawmhnak phun hi aa daw tukmi lawmhnak a si. A leiba a let li in a cham pinah a ngeihchiah chawva hnar cheu kha misifak a hrawmh hna. A sualnak kha Pathian dinnak chungah a chiah khawh dih i nun hrawm duhnak a nei, nun a samh. Khrih he kan i ton tikah nun thlennak a um taktak. Nang le kei tah Zakia bantukin kan nun aa thleng taktak ve maw? Ṭhinh awk a simi nun zia hlun kha kan i ṭhin kho hna maw? Zakia cu zeihmanh nih a phen kho lo, a duhnak a ngan tukmi kha hmuhpiak le cohlanpiak a si. A hlankan in thil kan ruah ciami Mirang holh cun prejudice an timi vialte siseh, Farasi pawl bantukin Pathian kong kan hngalhmi a tam leng luangmi nih dah Khrih he kan i tonnak ah a kan phenh ve. Silole kan hnulei zarh i kan chim lengmangmi nawlbia pahra nak in hlah maw Mishnah timi an hrilhfiah hna hi kan uar deuh sual. Zakia cu Khrih thawngin duhfah hakkauhnak chungin a luat tiah Dr. Billy Graham hna nih cun a ti. Duhfah hakkauhnak in a mirang holh cun freedom from greed a ti. Ni ni ah hin kan nunnak hi ruat hmanh u. Duhfah hakkauhnak dawh kha cu kan hmuh zongah hmuh chin lengmang kan duh, kan rum zongah rum chin lengmang kan duh. Angki ei cawk lo kan nei hna. Rawl ei cawk lo kan nei hna. Cu bu zongah cun kanmah caah cun duh chin lengmang duh chin lengmang a si. Sihmanhsehlaw Zakia cu kha duh chin lengmang nak hakkauhnak vialte chung a luat khomi pa Pathian nih a nun a thlen. Matthai thawngṭha ṭialtu nih cun Abraham tiang lawng kha Khrih hrinsornak ah a ṭial. Matthai dal khat caang khat in caang 17 kan rel tikah Bawi Jesuh Khrih chuahkehnak khi a cu pa Abraham fa cu cutin si ti bantuk khin Mirang holh cun genealogy in ti avan avan zawt i Abraham in Joseph in Jesuh tiang kha a zawt. Asinain Luka thawngṭha a ṭialtu nih cu Abraham tiang kha ai za lo. Adam tiang kha ai zawt. Adam cu vawleicung mi vialte kan i thawknak ah khan a zawt. Cucu Luka dal thum cang 20 le cang thum in cang 30 le cang 8 tiang kan rel tikah kan hmuh. Mah Jesuh hrinsornak hi Matthai te hna nih an ṭial tikah in sullam a nei. Zeicah tiah cun Matthai nih hin Theology kan cawnnak an kan chimh lengmang mi biapi ngai in amuru ai fonh mi te cu ai thup mi te dah si tiah cun chuahkehnak ah David hrinsor a si hrimhrim kha hau. Cucaah cun Joseph tiang kha tuanbia nih hrinsornak nih a hei pehzulhternak kha si. Judah mi kokek sinak, kokek zumhnak, Pathian biakam a rak i pehnak tiin Mathai nih hin a van uar tuk i anih cu Abraham tiang a ngol diam. Fawinak kan chim si ahcun khamhnak an timi kanmah ta lawng si ti an ruah. Abraham tefa kan si ahcun a za tiah an i ruat i Kawl nih hin biafang pakhat an nei cu Shuelimba nih a chin sere timi an nei. Cu sullam zei ti si ti ahcun sui kheng in ka lai hri ai tanmi ka si tinak ka si. Cu phun e kha phun e ti khi dawh mu bawi phun e cu hmanh ahcun royal family kan si ti bantuk khi porhlawtnak in a khatmi ruamkainak in a khatmi si i Khrih hrinnak hmanh ah Messiah peknak hmanh ah cu bantuk hrinsornak lei ding ahcun Mathai hna nih cun fak tuk in uar le cucaah cun Abraham tiang lawng a ngol. Sihmanhsehlaw Luka nih cu duh nai sai lo. Mi vialte kan caah khamhtu a sinak ding langhternak ding caah Adam tiang kha a hei pehtlaihtermi a si. Mithiang Paul le bang nih cun a van uar khun tuk i Judah mi nih hin miphun dang hi vancung khua an kai ve la Abraham tefa an si ve ti hi cu an celh lo cemmi bia a si. Cu lio cun Khrih a zummi nih cun a ti Abraham tefa sinak an nei i Abraham ro vialte thluachuah vialte an co ve ko ti kha Paul hna nih cun fakpi in a kan cawnpiak i Galati dal thum cang khat in cang 14 tiang kan rel te cu vialte cu a um. Ni thaizing kan i thimmi Baibal ca Luka dal hnih cang hran cang 12 kha a tawinak te hrilhfiah kan vun zoh ta hmanh lai. Tukhal hna sinah vanmi nih thawngṭha an rak phurh. Le kan tukhal timi kong ah hin tukhal timi an van uar khunnak hi David tukhal pa hmanthlak zong hi an langhter duhmi si ṭheo lai tiah ruatmi zong an um. Barclay le bang nih cu zeitluk tiang an uar tiah cun Bethlehem le Jerusalem he ai naih tukmi an si i baya Jerusalem biakinn temple i raithawinak an hmanmi tuu pawl vialte an zuatter tawn hna i cucu tukhal nih an khalh tawn hna i kha bantuk tukhal a simi hna sinah vawlei sualnak a kalpitu vancung Pathian tuufa Pathian tuufa raithawi dingin pek kan si tikah cu tukhal hna sin a van langh tikah hin ai dawh ngaingai mi hmanthlak a si ti zong in a langhter ve. Siah zei va si hmanh ah Jerome hna nih cun hi tukhal ti tikah tukhal pawl cu nanmah kanmah bantuk tu biakinn i thiang te a rami an si kho lo. An hnawm. Farasi pawl le bang cu raw ei lai hmanh ah kut ṭawl ning phun tam tuk um. Thiang tuk in a lenglei thiannak uar tuk mi an si. Tukhal pawl cu saram he ai naih tuk mi an si, an thiang kho lo. Cucaah biaknak le he pehtlaih cun mithiang lo ti bantuk ah ruahmi miphar an si lo nain mu ruahmi an si tikah zei kan ti hnga minauta deuh an ruah. Cu hna sin i thawngṭha a phanh tikah hin sullam a nei ngaingai mi si ti kha hrilhfiah nih cun a kan chimh i cu ahcun mikhamtu pek nan si ti tikah kha mikhamtu timi biafang a sullam cu vawleicung mi vialte khamtu tinak a si. A ra te lai dingmi caah a chimmi si lo, atu bakah nihin bakah hin cu khamtu cu nan caah a chuak ti kha a hun langhter tikah cucu Luka thawngṭha nih tu le tu a nolh duh i dal li cang 20 le cang khat te hna, dal nga cang 20 le cang ruk te hna, dal 12 cang 20 le cang riat te hna, dal 33 ah siseh, 19 ah siseh, 22 ah siseh, 23 ah siseh, cu mi khamtu sinak vialte kha tu le tu rel khawh a si. Khrih nih a rak kenmi khamhnak kan ti lengmang salvation timi cu ti Mirang holh ah cu wholeness ai ti i Lai holh in leh awk a har tuk. A tlingmi ti lawng khi si kho. A tlingmi timi an holistic salvation timi kha um i pumsa ca zong ah khamnak si, thlarau ca zong ah khamnak si, ruahnak ca zong ah khamnak si, miphun ca zong ah khamnak a si. A zeizong vialte a tlingmi wholeness ca hin a si i Pathian le minung cu hlan ah nawl ngaih lo ruangah a rak i ṭhenmi kha remnak hleidonh piaknak a si i ngaihthiamnak a si i Jesuh Khrih kha Pathian Jesuh ah Bawi Jesuh Khrih ah kan ca i minung i ai cangmi Bawi Jesuh Khrih ah Pathian nih misual hna he hawikom bantuk i hong umnak. Mah tein ai pheumi rawlnalnak vialte a simi kha pumpak ca siseh, mibu ca siseh, Pathian nih a hun remh ṭhannak, a ṭhan a hun cawmnak vialte kha khamhnak kan timi a hmanthlak cu si. Hmelchunhnak ah a ti i cu hmelchunhnak ah cun cawrawl einak kuang ah ngakchia te pakhat puan in zual in thlimmi nan va hmuh lai ti kha a si. Luka thawngṭha nih hin Bawipa Jesuh Khrih min sining title pathum kha hi Luka thawngṭha dal hra cang dal hnih cang hra in cang 12 kan hun relnak chungah a title a min sining pathum a chim. Tahchunhnak title ti tikah Lalpek Lian a title cu pastor ti kha si ve hnga. Oh, khi bantuk title phun min sining kha pathum in a chim. Khamtu a ti, Khrih a ti, Bawipa a ti. Cu pathum cu voikhat te bak ah khan a chim i khamnak rian a ṭuannak le uktu bawi a sinak a langhtertu a si. Khrih timi biafang a sullam cu chiti thuhmi tinak a si. Chiti thuhmi timi cu thleimi, rianṭuanmi, rianṭuantermi, thimmi tinak kha a si i Bawipa timi sullam cu uktu tinak a si. Cuahcun dakaw mithiang Paul nih Filipi dal hnihnak i cang 11nak ah a ti ka lei vialte nih khupbil in vawlei cung i ummi le vawlei tang ummi vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai a timi kha hika i uktu a sinak bawi a sinak ka si. Cun David khua a ti tikah hin Siatling zong nih kha van rel cang kha hmasa bik ah Bethlehem khua kha a chim duhmi a si. Mi vialte tiah a van timi hi uar um khunnak a sinak cu miphun vialte kan i tlum dih. Hi mi vialte miphun vialte an i tling dih. Pumtlamtling zong an i tlum i pumtlamtling lo zong an i tlum. Mihrut zong, miphar zong, mithinghmui zong, hlawtmi hna zong, ngakchia zong an i tel dih ti kha kan philh hna lai lo. Hi mi vialte ah hin Bawi Jesuh nih kan zumhnak kongah ngakchia bang zumhnak fek a ngeimi siter a kan duh. Ngakchia nih cun an nu le an pa kha an bochan an hngatchan ning hna i a fek taktakmi si i lungawṭawmnak zong kha an ngei lo. Ngakchia cu Jesuh nih a rak pom hna i an lu ah a kut a chuan i thluachuah a pek ko hna. Zumhnak kong hin a mak tuk cu Baibal ca ka va zoh ṭhan di hmanh u tahchunhnak a lak ah patling pa zumhnak kha vai hrawm a kan ti lo. Khuaruahhar ngai si cu. Ngakchia bantukin zumhnak na neih ahcun tiah Bawi Jesuh Khrih nih a kan ti. Nihin kan dirhmun le boruak kan ton cuahmah mi ah nan fale, kan fale, mino ṭhangthar, ngakchia hna nih Khrih khamh lawmhnak laksawng an hmu cang ma? Cucu fakpi in bia kan hal hau. An fale tete nih hin Bawi Jesuh Khrih dawtnak an thei ma? Jesuh Khrih cu ka khamtu le ka Bawipa si ti khamh lawmhnak le hnangamnak an nei ma? Khrih ah hnangamnak le bochannak an ngei maw? Pastor Dr. Siang Zi nih hin siarnak nganpi he cauk a kan ṭial piak i tu hi a chuak cuahmah. Fale hna sinah thawngṭha kan chim awk a si a ti i cu cauk cu biatlang tlang khat in ka fun si ahcun innchungkhar in Pathian biachimnak, innchungkhar in thawngṭha phuannak kan i thawk lai i Khrihfabu nih cucu a dirh ṭho lai a ti. Khrihfabu tu hi dirh ṭhotu si lai i innchungkhar hi thawngṭha kan phuannak ai thawknak a si awk si tiah tu Dr. Siang Zi nih ca a kan ṭial piak. A herh taktak mi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel le biatak nih cun misual a hlawm, a pom i sualnak kha a thlahpiak, a ngaihthiam. Cucaah vanmi nih khan nan thinphang hlah u, ṭih hlah u tiah an rak aupimi cu a si. Khrih nih hin sualnak cu sual a si tiah bia a ceih i sual a phawt nain misual cu a kan pom hlawm. Hi biafang te he biapi tuk. Bawi Jesuh Khrih nih sualnak hi sualnak a si lo a ti bal lo. Sualnak hi sualnak a si ti. Sual zong a phawt fawn. Asinain a mak tukmi cu misual kha a kan dawt, a kan pom. Cucu Dietrich Bonhoeffer kan timi hna nih hin a man a fak tukmi zultu ṭha sinak timi cauk ah hin a ṭial i Khrih ṭanglum chungah ahopaoh kan i tlum dih. Misual ka si, ka zaw, ka sualnak a ngan tuk Bawipa, na fa ti awk hmanh kaa tlak lo tiah lungpemnak ngeih i fuhpannak kan tuah tikah Jesuh Khrih nih a kut a rak samh i a kan pom hlawm. Kan sualnak a ngaihthiam i damnak a kan pek hnuah ka fa zeidah tuahpiak na duh tiah a kan hal rih. Abraham tefa na si ve cang tiah thawng a kan thanhpiak. Cu Jesuh Khrih he i tonnak cu Christmas sullam taktak cu a si. Vanmi nih an rak aupimi mi vialte caah thawngṭha an timi cu cucu a si. Na caah cu Jesuh Khrih cu ahodah a si ve? Nan innchungkhar caah cu Jesuh cu ahodah a si? Kan Khrihfabu, kan miphun, kan ram caah tah ahodah a si? Nazareth khua pumhnak inn darkhing te kha Jubilee darkhing thawng bantukin kan caah nihin ni ah a than ngai ko ṭung. Zakia lawmhnak phun hi kan duh ve lai lo ma? Duhfah hakkhonak nun timi chung khan Zakia cu a rak luat ko khah mu. Freedom from greed timi a luat i midang nun a hrawmh khawh hna. Ahin sitap ah ka nau le he bia kan i ruah tawn. Zakia kong ka chim ah hin a nun ka can lo tuk le a hmai zong khap lo. Ai siter ah hin Zakia pianthar ning Zakia Zakia nun ning ai thlen ning i duh nung tuk. Thlennak a neihnak ah duh nung tuk. A nun dawh ṭhinh cu. Cu hlan ah cun tangka zeitluk in dah ka miak khawh la ti a ruatmi pa kha dawkaw Khrih he an i ton hnu ahcun a let li in cham duhnak lungthin a neih cu. A zat lawng si lo, a ṭu lawng si lo he a let li in dawh cham a timh cu. Cu lawng hlah, a neihchiah chawva vialte kha hnarcheu misifak sinah ka hrawmh hna lai tiah. Ka zahpi lo timi cauk nan rel si ahcun Pu Hrang Nawl nih ca ṭialmi ah Zakia zeitluk in dah a tha a thawh i Jerusalem khua i Pentecost ni vai ton ṭhan ding ai timhlamhnak vialte kha a ṭial nan rel lai. Cu zeitluk in dah ai lawm i sifak vialte sinah a nun ai hrawmhnak ka zahpi lo timi cauk khan tampi rel khawh a si. Zakia pianthar ning he duh nung tuk. Zeicaah? Duhfah hakkauhnak vialte chung pe a luat khawh cu. Cu lawng si loin misifak le mihar hna sinah nun a hrawmh khawh. Freedom for the poor and needy kan ti lai mirang holh cu. Freedom from greed timi duhfah hakkauhnak chungin a luat i mihar le mizawn ruahmi hna sin caah a zalonnak vialte, a luatnak vialte a hmangtu kha a si. Jesuh Khrih na fuhpanh ve ahcun cu lawmhnak cu na ta si kho ve, ka ta si kho ve. Cucu vanmi nih an rak kenmi mi vialte caah thawngṭha a si. Jesuh Khrih cu na caah hodah a si ve, ka caah hodah a si ve. Ka dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.